Íbar zubanottú fúnilam de, añár foóila target óibo de Rohingya koumor mosola, issue yián de asé, añár foóila target Rohingya koumore izzot ar de abrú loi, tarár zominor maze tarare foóñsai don, wagaira wagaira hoóilde onora bekkúne foóila añí nize yó íbar hotáre torjoma gorí dilam de endilla asé. Te ehón añí íbar, mani baiye gora baiye tora bekkún zani sailam de, íba de uggúa American nationality wala manúic. Íba de uggúa American nationality wala manúic. Edde hottú uggúa Nobel su faide manúic, ar edde hottú de asé íba Amerikar uggúa, Indiar uggúa mani citizen manúic Amerikar. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái, bála asó buli. Ere hás gorí Bangladecor iya idamodda Doktor Yunus sábor mutallek zeddúr zanazani gorí ore buzí faijjí, báiyaindóre zanai dibolla saidde mor báiyain. Añí nize buijjílam de, Doktor Yunus sáb uggúa bála manúic, bodro manúic, cíkkata manúic. Íba Bangladecor maze iya idamodda óiye, íba Bangladecolla ekkán beétorottú beétor ham goríbo, ar de asé te Rohingyalla yó de asé ekkán bálattún bála, beétorottún beétor ham goríbo. En buijjílam, íbar zubanottú fúnilam de, añár foóila target óibo de Rohingya koumor mosola, issue yián de asé, añár foóila target Rohingya koumore izzot ar de abrú loi, tarár zominor maze tarare foóñsai don, wagaira wagaira hoóilde onora bekkúne foóila añí nize yó íbar hotáre torjoma gorí dilam de endilla asé. Te ehón añí íbar, mani baiye gora baiye tora bekkún zani sailam de, íba de uggúa American nationality wala manúic. Íba de uggúa American nationality wala manúic. Edde hottú uggúa Nobel su faide manúic, ar edde hottú de asé íba Amerikar uggúa, Indiar uggúa mani citizen manúic Amerikar. Tóile ehón mosola hondilla hoi faro né? Ekkán mesal hoi onora buzí faro fán. Ekkán añí nize dekkí de mamela, onora bout zone dekkó de mamela. Afganistanor mosola. Afganistanor maze Amerikaye Taleban hókumotore duñrai zibá raza banai dil, íba honnúa hoi faro né? Hamid Karadawi. Hamid Karadawire Amerikattú aníyore Afganistanor raza banai dil de. Hamid Karadawi íba uggúa samrar bebsa goittó de uggúa, factory zalaitó de uggúa manúic, American nationality wala manúic, American uggúa citizen manúic, Hamid Karadawi hoódde híba. Tóile híbare Amerikattú aní Talebanore duñrai Afganistanor maze raza banai dil de hoóre Hamid Karadawire Amerikar andare. Taáke Amerikattú mone zendilla hoó endilla goríbolla. Ki ki goijjé, ki ki no goré, onora sogor uore. 10, 20 bosór, 22 bosór fanda asé, lorai gorí ore de asé Afgani ókkole, ahérotte Amerikattú dahá foijjé, zuta uddúa loi ai no fare, buzó né ya? Tóile Karadawir fúañti zedún Karadawir supporter accíl deikkó onora, hábar jañs somoi lotki lotki dóri dóri de asé, hodún ettu gorí mori giyói, ar kessúre zograi diyé, wagaira wagaira deikkó, iín Afganistanor mamela hoóidde. Tóile ehón aiyó abar Doktor Yunus sáb. Bangladecóttu Cek Hasina hoódde ibá dái giyóre, dái zai giyóre de asé fotafot decór maze ar uggúa raza no accíl, bútor de asé bút goríyore uggúa raza banaibar thaim no fa. Tóile Amerikaye uggúa mouka faiyó. Amerikaye direct Doktor Yunusore Amerikattú aníyore, ei tamadda buli hoiyóre de asé Bangladecór maze banai diyé. Taáke Amerikaye de asé zaga loi fare fán. Yar age de asé, añí bout bar hoilam de asé onorare, Amerikaye Bangladecór maze ekkán zaga loibolla saádde Bangladec azad óiye de yáloti. Buijjó né? Honóggua hókumot no de. Honóggua razaye yián ejazot no de, public ye ejazot no de. Tóile aijja Cek Hasinar hókumot dái zai giyói baade Amerikaye mouka faiyé. Direct Amerikattú Doktor Yunus sábore aníyore de asé Bangladecór maze ei tamadda banai di, mouka ibár maze de asé Amerikaye Bangladecór maze zaga loibolla kucíc gorédde ya, saiyó né? Buzí faijjó né onora? Amerikaye zaga loi faille éçe de asé kiyamot aiyé fán, honó Bangladecóttu Amerikare ar honikka duñrai no faribó. Yar age mouka ibá no fa, no diyé Bangladece, Bangladecór public ye no de, hókumot ye no de. Buijjó né? Yá ibá mouka, uggúa American nationality, uggúa American citizen ól, uggúa manúic, Doktor Yunus sábore aníyore, yá ei tamadda banai di, Amerikaye zaga loibolla saádde Bangladecót. Hotá buijjó né? Tóile ibár fise ar ki ki asé só? Rohingyar zeduggún de asé activist ókkol asé, Amerika óite, Europe óite, óre óre ziín de asé, politics de duñrer Amerikar fise fise. Ítara bekkún Doktor Yunusor fise de asé sáñt di, foila cúrur maze de asé, Mogoré Amerikar lói leththo gorai diyé híba óilde Rohingyar activist ókkol. Mog India zai failleyó, Sinar loi zai, Sinar loi foijjonto foóñsi failleyó, India foijjonto foóñsi failleyó, Amerika foóñsi no fare. Amerika Mogor honó kissú foóñsi no fare. United Nation foijjonto foóñsi no fare. Foóñsai dile de hone, Rohingyar ziín asé, murubbi ókkol asé hoóra, ítara Mogoré United Nation foijjonto, Amerika foijjonto foóñsai dile de íin óiye de Rohingyar activist ókkol. Buzón niya? Ar dhákottú zedin Maw Win Winor fúañti Dhaktor Yunusor fotó dekí, aññí edin ekkán gorí bákkilam. Añárar mastor Anuar sáb zer fua Maw Win Win zennú asé, íbar fúañti Dhaktor Yunus loiyóre fotó maijjé de, fotó agor, híin uçí aiccé de, zedin uçí aiccé social media maijjé, híin dekíyóre aññí bákkilam. Enkén mamala saidde ítara bicí furan taalukat. Tóile buzá zadde Dhaktor Yunus sábore faiyóre Rohingyar activist ókkolor ziyán ekkán erada accíl. Buijjó né? Yían erada ki? Mog bagire, hé, Bangladecót di, Indiyat di, Amerikat di théla diyóre Arkanor girós banai di, Rohingyare de asé Mogor átor maze gulam banaiyóre tuli don. Iín óiye de baáror murubbi ziín asé Rohingyar, ítarar plan. Tóile ítarar plan yá kamiyab óibolla saádde. Hotá buijjó né? Dhaktor Yunus sábore mouka faiyé de ibár maze théla di, añára Rohingyar de asé ziín murubbi ókkol ar Amerikat, Iurópot óre, ítara ibáre théla di, tóile íbar fúañti Mogoró milai diyé, Amerikar fúañti Mogoró milai diyé, United Nationor fúañti Mogoró milai diyé, milai di baade de asé Dhaktor Yunus ottór maze, Bangladecór maze, yai tamacá buni faijjé, tóile Amerikaye de asé eçé adda loi faijjé, adda loibó, baade adda loi faille honó Amerikar ettú honó ki, honó duniyar power ful dece de nelai no faribó. Tóile mouka ibár maze, mouka faiyé de ibár maze Amerikaye de asé Dhaktor Yunusore estemal gorí Amerikar moksod hásil gorón, ar dhákottú Rohingyar murubbi ókkol Mogor loi ziyán tarár loi ekkán hotábattá, agreement accíl, wada hát accíl. Hé mozin Mogor de asé murubbi ókkolor loi zaiyóre Amerikar loi leththui gorai di, United Nation loi leththui gorai di, tóile ítarar moksod yían hásil goríbolla. Ek dhákottú Rohingyar murubbi ókkolor moksod yíano hásil ói zagói, ar dhákottú Amerikaye ziyán beci deri óite tuar mouka Bangladecór maze adda loibolla, e Dhaktor Yunus sábor sahara loi, yíano de asé Amerikattú hásil ói zaiboi. Ei hísafe ei Dhaktor Yunusore de asé Amerikattú aniyóre Bangladecór maze yai tamacá banai diyé de, zendilla yar age mesal hoiyí fán, Afganistanor maze Hamed Karzai Amerikattú ani raza banai dil. Hotá buzón né? Tóile Afganistan tobah de borbad ówa foijjé Amerikar nelaite. Afganistanottú tobah de borbad ói zai baade Afganistanottú Amerika neeli de. Toi ehón Bangladecór hálot endilla mor bái. Bangladecór hálot endilla. Dhaktor Yunus sábe ói yai tamacá uththí de, eçé bútore zodi Amerikare golai zodi adda diye befar, tóile Amerika kamiyab. Bangladecór ódde Afganistanor dóil tobah de borbad goríbo, ba Filistinor dóil tobah de borbad goríbo. Amerika, mani ítarar plan ziyán loiyé yían zodi hásil gorí no fare dóile, héddur maze eri daibo goi, zendilla Afganistan daiye, héndilla daiyóre ódde ódde bazai dibo fare Bangladecór, hé, Bangladecóre. Bangladec tobah de borbad ói zaiboi, Sinar loi mokal ói zaiboi, India loi mokal ói zaiboi, wagaira wagaira Bangladec tobah de borbad ónor ekkán mani sobob boni zaiboi. Ei zinis iín de asé Bangladecór pablike buzi faijje ehón. Bangladecór pablike buzi faijje, ar military Bangladecór army ziín asé, iíne India théla loiyóre de asé, iín yar age buzi no fare. Yar age iín hotá iín buzi no fare. Amerikar fúañti mili tal, tal diyó. Hé, Bangladecór military hókumot, military de asé, general ókkole. Buijjó né, ítara yó de Indiar de Amerikar théla loi, Mog bagire Arkanor zominot girós banai dibolla. Amerikaye nizor áte no goríbo, darai dibo, toiyar gorí diya. Ek hóbor maze hoi diya, añí onorare hoilam. Amerikaye nize no gorí Arkanor zominot Bangladecór army di goraibolla sail de. Buijjó né? Iín Bangladecór military hókumote age buzi no fare. Ehón dekí de buzi faijje. Bangladecór military hókumote ehón buzi faijje, buijjó né? Tóile ehón Dhaktor Yunusor ar háir nai. Dhaktor Yunusor háir dekí nai, Bangladecór ar háir nai. Buijjó né? Kiyólla Dhaktor Yunusor asé ganda plan iín Bangladecór pablike hoi faijje, Bangladecór de asé armyr ziín de asé, théidang gom ókkol asé, ítaró hoi faijje. Bangladecór pablike zani faijje. Etolla Dhaktor Yunusor kélaf pablik ókkol jáñça zuta loi de asé, rasta maze neeli giyé de mor bái, buzón né? Tóile Dhaktor Yunusor fúañti añárar Rohingyar de asé murubbi ókkol kuala de Amerikar, Iurópot óre, ítararó fully full hát asé. Hotá buzón né? Ítarar zoriya ham iín ói aiccé de. Rohingyar mamala yían buijjó né? Ei zone, tokriban Antonio Guterres, íba de asé visit goijjé de yá, yó hotá yían hoiyé. Hotá buzón né? Íba yar age honó héçe visit no goré, Dhaktor Yunus sorkar aiyóre kiyólla visit goijjé. Hotá iín bicí lamba, mani ókkol uçé morbe, iín zará buzó, onora buzí báfi sailé iín bekkún lot faiba hoiddé. Tóile Amerikaye uggúa eén mouka faiyé, zendilla Afganistánor maze mouka fail, Hamid Karzai gorai diyé asé, Afganistánore tobah borbad goijjé, héndilla Bangladecór maze yó hókumot dái zaigói baade, Dhaktor Yunusore aniyóre golai diyóre de asé, Amerikaye adda loi baade, Bangladecóre tobah de borbad goríbolla, yián ekkán plan loil de, pablike tar faiyé, ehón militariyo tar faiyé Bangladecór. Toi muúmikká ki óibo hoóde ziníc yián, ekkán hotá hámaha hoiyúm, Bangladecór pablikóttu, Bangladecór hókumotóttu zoldittún zoldi de asé Bangladecór maze bút goríyore uggúa raza banai don sa, pablikór mani sanda loiyóre, pablikór bút loiyóre uggúa raza banai don sa, taáke Bangladecór maze ekkán ain kanun banai fán, pablikór mocuwara loiyóre kiyólla, yián demokresi dec hísabe pablikór mocuwara loiyóre uggúa raza banai dile uggúa kanun bonibo, íba de asé decóre bála gorí kanun banaiyóre decóre hefazot gorí faribó, yián hás gorí Bangladecór bóli bicí zorurot ehón. Bangladecór maze uggúa zoldi zoldi bút goríyore uggúa raza banai don Bangladecór pablikólla bicí zorurot óiye. Yián goríbolla Bangladecór pablikóre aroz goijjóm, Allaye hefazot gorouk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.